السلام عليكم، ازيكم يا دكاترة؟ النهاردة هنتكلم عن topic الكوف. لو انت في العيادة، لو انت في القسم، لو انت في نبطشية we patient be complain من كوف، هنعمل ايه؟ الكالجري كامبريدج موديل. أول حاجة initiating the session. Hello, my name is X. I'm one of the doctors here. Can I confirm your name and age please? Nice to meet you, Mr. Smith. How can I help you today? هيقوم البيشنت يقول لي كوف، او لو البيشنت يعني انا اوريدي عندي باك جراوند ان انا رايحه اساس البيشنت ده عشان موضوع الكوف، فبقول للبيشنت I understand from your notes whatever في الباك جراوند بستخدمه في البيربس بتاع الكونسلتيشن. بعد ما خلصنا initiating the session بعدها هنبدأ gather information. البيشنت هيقول لنا كوف عادي. أول حاجة في gathering information open a question. Can you tell me more about the cough? بعد كده when did you first notice the cough? Has it changed recently? ونعمل full analysis للسيمتوم اللي هو جاي بيها الكوف. full analysis بقى سوكريتس أو ديبارا اللي انتوا حابينه. ممكن تعملوا pause للفيديو وتشوفوا أمثلة للأسئلة اللي احنا هنستخدمها في إن احنا نعمل symptom analysis. بعد ما خلصنا symptom analysis بنسأل open a question. Anything else other than the cough? ممكن البيشنت يقول لنا حاجة تانية يم موضوع الكوف، أو ممكن يقول like what a doctor. هنا نبدأ نعمل system review أو differential diagnosis. ومهم نسأل يعني لو نسينا السيستم review ونسينا differential diagnosis ما ننساش الريد فلاكس. احنا قلنا احنا في شابتر الكارديو بالمونري عندنا 5 complaint اللي هي chest pain, dyspnea أو shortness of breath, palpitation اللي هو thumping in the chest, وcough وهيموبتسيس اللي هي coughing blood. لو البيشنت قال لي أي واحدة فيهم بعد ما بخلص symptom analysis وأنا في السيستم ريفيو بسأل عن الأربعة الباقيين. فالنهاردة البيشنت جاي بكوف يبقى هنسأل عن الباقيين. chest pain, do you have any chest pain? dyspnea, have you been breathless? ايه من ال differential diagnosis برضو ان هي هتبقى من ضمن ال upper respiratory tract infection. فاسأل patient do you have a cold, runny nose, sore throat. ممكن cough تبقى واحدة من السيمتومز بتاع ال GIT substance. لو البيشنت ده عنده reflux أو عنده GERD. do you suffer from heartburn. وأخيرا ال constitutional travel pulmonary embolism التلاتة من ضمن ال red flags. فنسأل عن ال constitutional any fever, any weight loss, how is your appetite. الترافل مهمة لأنه في بعض الأماكن الموبوءة وفي أماكن معينة لو أنا سمعت إنه البيشنت سافر ليها قريب وجاي يشتكي من كوف، فالأماكن دي بتجايد مي إن هي ممكن تبقى الأورجانيزم الفلاني أو البيشنت ده عنده chest infection من بالأورجانيزم كذا. برضو ان هي لو كان في الترافل ده كان في لونج فلايت ممكن يبقى ده ريسك فاكتور للبلمونري امبوليزم. طب ايه الريد فلاجز؟ يعني ايه اللي انا لو سمعت في كوف زائد واحدة من الريد فلاجز يبقى هقول للبيشنت I'm concerned والخطة بتاعتي او المانجمنت بتاعي هيتقلب بدل ما reassure البيشنت لا يعني I'm feeling worried or I'm a little bit concerned. لو الكوف دي معاها chest pain، لو الكوف دي بقالها أكتر من 3 أسابيع، لو الكوف دي البيشنت coughing blood، لو في هيموبتسيس. الهيموبتسيس ده ممكن تبقى pulmonary embolism، ممكن تبقى cancer، وهي ممكن تبقى حاجة totally benign يعني، بس لما نسمع هيموبتسيس لا ده واحدة من الريد فلاجز. لو في weight loss، لو في travel history، لو في heavy smoking أو asbestos exposure. تقريبا الريد فلاجز دي هي نفس الريد فلاجز اللي احنا قلنا عليهم في shortness of breath. كده خلصنا ال biomedical perspective. بعدها ال patient perspective، منظور ال patient عن المشكلة. eyes we effect
on life. لو هي chronic cough والموضوع فعلا مطول معاه هنسأل patient how had the cough affected you، وبنسأل عن الآيس بأي طريقة تحبوها أو الإكزامبلز اللي مكتوبين. بعد كده background information اللي احنا عارفينه، any medical condition، any medication، any allergies. في medications معروف ان هي بتعمل cough، ممكن تبقى هي واحدة من الأسباب اللي هي ACE inhibitors angiotensin converting enzyme inhibitors، اللي هي الأدوية اللي بتنتهي بكلمة بريل، زي البيشنت يقول لي الكابتوبريل، الإنالابريل، الزينوبريل، الراميبريل، الأدوية اللي تنتهي بكلمة بريل. وبنسأل do you smoke، نسأل عن الشغل، نسأل عن البيت بنسأل occupants اللي هي الناس اللي عايشة معي، لأن ممكن تبقى هي معدية فالناس اللي عايشين معاه في البيت عندهم نفس الانفكشن. ونسأل فيه any difficulties، البيت مثلا فيه سلالم، موضوع الكحة ده مأثر عليه في البيت، مش في أي مجهود أو كده بالنسبة له متعب. هنزود فيه السوشيال هيستوري، ومهم نسأل عنه لأن احنا قلنا ده من ضمن red flags. have you traveled abroad in the last months، أو have you traveled outside the UK in the last months، لأنه دي مهم نسأل عليها في موضوع الكوف. يبقى هو نفس السكيم بتاعنا وزودنا عليه travel، ان احنا هنسأل عن travel history. كده احنا خلصنا gathering information. نشكر البيشنت. thank you for answering my questions. What I'd like to do next is to examine you. I'd like to take your observations. I'd like to examine your chest. وكبيد تيست بنعمل البيك فلو ميتر. البيك فلو meter simple measure of how quickly you can blow air out of your lungs. طب لو احنا في المستشفى ممكن نزود دول ال ABG، وال ABG ده انت اللي بتسحبه ك FY2 وانت اللي بتروح توديه في الجهاز وتعمله وتطلع النتيجة. والبلودز full blood count، how's your kidney functioning، how's your liver functioning، inflammatory markers. لأن هو في احتمال انه ده يبقى infection، ممكن يبقى severe infection to point بتاع sepsis وكده، ممكن نعمل blood culture. طبعا احنا في البلمونري اي مشكلة في الchest بنعمل chest x-ray. والكوف دي لو productive هنزود sputum culture، لكن لو احنا في الجي بي هنكتفي باللي في الأول بس. بعدها نشكر البيشنت. thank you for letting me examine you، و explain the finding، و explain the possible diagnosis، وبعدين تدي plan للبيشنت. على أرض الواقع معظم البيشنت، يعني لو حد في العيادة أو حد في النبطشية، تقريبا أغلب البيشنت اللي بيدخلوا علينا بكوف بتبقى جزء من upper respiratory tract infection. بيبقى البيشنت يا يشتكي من runny nose، congestion، sore throat، دور برد ومعاه كحة، أو تقولك أنا كان عندي دور برد والحمد لله خفيت وكل حاجة بس still لسه في الكوف. ده ال most common cause. طب خلينا نتكلم سيناريو oriented. أول سيناريو معانا patient هنلاقي في ال other informations هو يعني حكيلي جزء من القصة بتاعته، فأنا لما أجي في initiating the session أكلم البيشنت. Hello, my name is X. I'm one of the doctors here. Can I confirm your name and age, please? Oh, thank you. Nice to meet you, Mr. Smith. Well, I can see from the notes that you have had a cough for a week and your GP has sent you for chest scan, and then you've been referred to the emergency department. I wonder if you could tell me in your own words what's been happening. تمام. فالباك جراوند اللي هو هيديها لك هتستخدمها في في بداية المحادثة والكلام بتاعك مع البيشنت. بعد كده هنعمل gathering information عادي. البيشنت ده هنلاقيه old age وعنده كوف بقالها أسبوع وهي productive cough، معاها greenish sputum.
الباك جراوند هيستوري بتاعه فيه هايبرتنشن، فيه diabetes، وهيفي سموكر، وفي ألرجي لنوع من الانتيبيوتكس. فمهم نسأل عن الألرجي، لأنه هو غالبا هيحتاج مضاد حيوي. فلو ما سألناش في ألرجي، ده واحد من الأسئلة المهمة اللي تسأل في كل الكيسز. بعد ما هتخلص gathering information هتعمل physical examination، هيطلع لك findings. هتقول ال findings دي للpatient. I can see that you're running a temperature, your oxygen saturation is a little bit low, and when I've started to listen to your chest, I could appreciate some sound over a sound over both sides of your lung. هو مكتوب في النوت ان هو فيه bilateral crackles. طبعا انت في المستشفى هتطلب chest x-ray. الchest x-ray مش عارفة هل هو هيدي مكتوب findings already ولا هو هيدي فعلا chest x-ray. لو ادينا فعلا chest x-ray برضو explain للبيشنت chest x-ray. I do have the chest scan, the scan of your chest right now. وريها للبيشنت. Well, when your lung is filled with air, it looks black and nice like this part. But here, over the right side of your lung, this part is not black enough. Putting this with your symptoms, or putting all of this together, I suspect you have chest infection. وبعد كده pause. شوف البيشنت هيسألك ايه. غالبا البيشنت هيسألك ايه النكست ستيب او ايه البلان بتاعتنا او what are you going to do. اللي انت هتعمله هتكلم البيشنت ان احنا اول حاجة we need to run some blood test. لان انت ده لو هي لسه ما طلعتش الفول blood count, how's your kidney functioning, how's your liver functioning. هتعمل EPG. it would be a good idea to double check with chest specialist. هيقولك مثلا طب ال chest infection got treated ازاي. well the main treatment would be antibiotics. مش لازم خالص mention النيم بتاع الانتيبيوتيك، ومش لازم خالص mention اي نيم بتاع medication، وفي الاخر انت بتقول medication ده بيعمل ايه او ايه الايم بتاع الميديكيشن ده. هل البيشن ده هتروحه البيت؟ CURB 65 سكور، ده السكور اللي احنا بنستخدمه عشان نقول البيشن ده get admitted في الهوسبيتال وهياخد تريتمنت بتاعه في المستشفى، ولا البيشن ده ممكن يتعالج بره. ففي حالة البيشن ده بالمعطيات دي بس عندنا هو بس الايج بتاعه فوق 65، فهو سكور 1. بس هو لسه البلاد ما طلعتش، لسه احنا ما نعرفش البيشن ده ستيبل ولا لا، لسه ما عملتش دبل تشيك مع سينيور او مع تشست سبيشالست. فاكيد مش هتديسشارج البيشن ده، انت اللي هتعمل discharge. ف we'd like to keep you at the moment in the hospital. We run further investigations. We from there هنشوف ايه الانتيبيوتيك اللي هتاخده. you've mentioned that you've allergy to X antibiotic. We're gonna keep this in mind when we're deciding which type of antibiotic we're gonna give you. البيشنت اللي بعد كده old age برضو، وكف بقالها أسبوعين، و productive cough, greenish yellowish sputum. البيشنت ده في يعني لما تسأله where do you live، تسأل عن الهوم situation، هتلاقي البيشنت ده عايش أو عايشة في nursing home. تسألها ايه السبب ان انت عايشة في nursing home، فهي ممكن تمنشن أمراض زي الدمنشيا، ممكن منشن أمراض زي الستروك، والستروك دي left her disabled، فده السبب ان هي عايشة في nursing home. بعد ما تخلص الهيستوري بتاعك تexamine البيشنت. وانت بتعمل examination هتقول للبيشنت well
Thank you for letting me examine you. I can see that your oxygen saturation is low. Your heart is working a little bit faster. Your lung also is working a little bit faster. Your blood pressure is low. البيشنت دي الفيتالز بتاعتها كلها مش كويسة. هتفهمها most likely you have chest infection. أول حاجة هتعملها مع البيشنت دي إن هي get attached للمونيتور و stabilize her condition. لازم هتديها أكسجين، هتركب IV cannulas، هتدي IV fluids، محتاج تعمل blood culture، لأن البيشنت دي سيمبلي كده ممكن تبقى داخلة في sepsis. تمام. فالبيشنت دي we need to keep you here in the hospital. طبعا CURB 65 سكور بتاعها عالي، فالبيشنت دي admitted في المستشفى وهتاخد التريتمنت بتاعها في المستشفى. بس انت لازم تعمل اللي عليك في الأول. البيشنت دي attached للمونيتور وهتاخد IV fluids، هتاخد antibiotic، هنسحب لها blood culture، وهتكمل باقي البلودز اللي انت عايز تعملها وباقي الانفستيجيشنز اللي انت عايز تعمل. لو انت في الانفستيجيشنز mentioned chest x-ray والchest x-ray طلعت كان بها، ممكن تشرح للبيشنت الchest x-ray. لو هي كانت لسه ما اتطلبتش او لسه ما اتعملتش هتطلبها من ضمن المانجمنت بلان. هو الموضوع بيبقى ماشي بالعكس، يعني البيشنت اللي عايزها تقعد في المستشفى هتقولك لا انا عايزة اروح، فانت هتفهمها انه I'm afraid that you can't go back today. This is a severe infection. You need to stay here in the hospital to keep an eye on you and to get the proper treatment. لو chest x-ray طلعت، هما بيقولوا انه chest x-ray هيبقى فيها mild pleural effusion bilaterally. فهنا احنا مش شايفين الانجل، فهنا في pleural effusion، هنا في air fluid level، فغالبا ده effusion، وانه هيبقى فيها bilateral consolidation. هنا في infection وهنا في infection. مش لازم خالص mention ايه الاورجانيزم، ومش لازم هي typical ولا atypical pneumonia، خلاص هي chest infection وخلاص. السيناريو اللي بعده patient عنده cough، والكوف دي بقالها 3 أيام، وهو من ال3 أيام دول travel history Spain، والكوف دي معاها shortness of breath و productive cough يا white sputum. البيشنت heavy smoker. بالفيتالز هنلاقي البيشنت running a temperature و low oxygen saturation. تمام. فالترافل history هنا مهم. بيقولوا ان هو ممكن نفس البيشنت بس يجي بسيناريو مختلف. بيشنت عنده كوف، بس الكوف دي كرونيك بقالها 3 أسابيع، والجي بي اوريدي حاول معاه واداله اموكسيسيلين انتي بايوتيك لأسبوعين، لكن مفيش فايدة. البيشنت no response، بالعكس chest pain is getting worse، والبيشنت ده برضو الاكسجين ساتوريشن بتاعه قليل وفي فيفر. الchest x-ray بتاع الاتنين patients دول show patchy consolidation، اللي هو بياض في كل حتة. ده التيبيكال نيمونيا بتبقى واخدة لوب معين، لكن الاتيبيكال دي بتبقى في كذا مكان، بتبقى bilateral وكذا لوب. هنفهم البيشنت you're running a temperature, your oxygen saturation is a little bit low, and they've got the result of your chest scan. Putting all of that together, I suspect that you have chest infection. Most probably أو ممكن نقول you've got a nasty chest infection caused by a nasty bug. لو هو البيشنت اللي كان مسافر هنقوله we commonly see this in travelers to Spain
لو هو البيشنت اللي من الجي بي وما كانش فيه ريسبونس للأموكسيسيلين هنقول له this could be the reason why there was no response to amoxicillin antibiotic. البيشنت ده هتخليه معاك في المستشفى، هتكمل باقي الانفستيجيشنز، وبعد كده detect ال appropriate antibiotic اللي هنديه للبيشنت. انا مش شايفة خالص انه a must او الزامي ان احنا نقول اسم الاورجانيزم، مش شايفة برضو انه هو لازم نقول اسم الانتيبيوتيك. انت بس يعني اللي عايزين نقوله ان هي حاجة typical زي اللي كنا شفناه في لوب معين، او هي حاجة atypical. ف a nasty chest infection with a nasty bug, it's not the typical type of bugs that we've used to see commonly. This could be a special type of bug, so you need a special type of antibiotic. السيناريو اللي بعده patient old age لكن هو present with confusion. لكن انا حطاه هنا ليه؟ لان هو مشكلته هتبقى كف بقالها كذا يوم، والكف دي productive. احنا عارفين ان الانفكشنز في الاولد ايج ممكن تخليهم present with confusion. في ال other information هتبقى عارف ان البيشنت ده referred من الجي بي بتاعه، والجي بي examine البيشنت وكاتب ال examination findings وكتب لك ال post medical history والميديكيشن. لكن هذا لا يعفي انه انت هتمشي على الستركتشر بتاعك كامل، البداية بتاعتك، وهتقول للبيشنت I understand that you've been referred from your GP. او لو هو مثلا الجيران اللي جايبينه او حد من اهله اللي جايبه I understand that you've been brought here by your neighbors. I understand that you've been referred to here by your GP. Would you tell me in your own way what has been happening? فهيقولي موضوع الكف، هنعمل symptom analysis للكف، بعد كده هنشوف الريد فلاجز. البيشنت ده مش هيبقى فيه معاها ريد فلاج. الجي بي كتب لي الفايندنجز، ده لا يعفيني ان انا اقوم اعمل examination انا بنفسي تاني. فانت هتطلب I'd like to take your I know that your GP has examined you, but I need to re-examine you again, take your observation, examine your chest. وانت في المستشفى اطلب بقى الفحوصات بتاعتك. البيشنت ده بس عشان موضوع الconfusion، فوانت بتعمل gathering information ممكن كتير يقولك I don't remember doctor. ف acknowledge this. Well, that's totally fine. Appreciate that you may not remember this at the moment, but I need to ask you some questions to help get to the bottom of this, or to help to get to know what's going on with you, so we can help you provide the best help or the best care for you. غير موضوع I don't remember doctor، هتلاقي patient keep asking about his daughter. فبيقول فين فلانة اللي هي بنته يعني. فلما تسمعه يقولك where's Evelyn، وبيعيدوا who's Evelyn. If there is any way that I can call Evelyn for you, would you like to speak to Evelyn? Would it be okay to speak to Evelyn؟ انت نفسك تكلمها. Would it be okay to speak to your GP doctor؟ والبلان بتاعتك طبعا ان البيشنت admitted in the hospital، وهتعمل باقي ال investigations، وهتحدد ال treated chest infection. البيشنت ده عنده COPD، فالأكسجين levels هنبقى careful معاها. وهو عنده لو هو واعي ممكن نشرح له الcondition بتاعه. يعني لو هو already فاهم ان هو عنده COPD او mention ده او اتكلم عن ده. I expect that your chest condition got worse because you've caught up an infection. البيشنت ده طبعا هيحتاج ان هو ياخد oxygen، بس طبعا احنا نبقى careful مع الاكسجين saturation التارجت بتاعنا. هياخد bronchodilators، فهياخد medications to breathe in.
سواء برونكودايليتورز وكورتيكوستيرويدز، وطبعا لازم antibiotics. الكيس اللي بعدها patient old age وجاي لك الجي بي عنده productive cough وكرونيك بقالها شهرين، دي red flag. clothes are becoming loose، ملابس بقت واسعة عليه، تاني red flag. heavy smoker، تالت red flag. هنعمل gathering information بتاعنا العادي خالص و examine ال patient observations، الدنيا تمام، chest examination كله normal apart from انه في enlargement في right supraclavicular area. و chest x-ray ممكن يجيب finding او ممكن يجيب chest x-ray نفسها، هنلاقي فيه mass round mass في right upper part. هتقول للبيشنت I've examined you and everything looks normal apart from a lump that we found over the right area اللي هي lymph node, so we found a lump. لو الشست اكس راي موجودة كان بها، لو تقول له I do have the result of your chest x-ray and we found a white shadow وتشاور عليه over the right part of your lung. Combining all of that together and what your symptom that you've mentioned, I'm a little bit concerned this could be something أو لا well, there are many reasons that can cause your symptoms and can cause that shadow in the chest scan. But what we need to do at the moment is to rule out chest cancer. وبوز وسيب البيشنت يعني بعد ما تقول كلمة كانسر خلاص يعني انت بتسكت، ما فيش اللي هو بقى ادخل في الانفستيجيشنز والريفير، لا بوز خالص. البيشنت ممكن يتخض acknowledge this. I can see that you're taken back by this. البيشنت ممكن ينصدم. I can see it comes as a huge shock to you. وبعد كده هتبدأ بقى ال explanation بعد ما هو يبدأ يستوعب الكلام. هتقوله we're not sure what's going on at the moment, but you've got some worrying symptoms, some red flags, and that's the reason why we need to run further tests and why we need to refer you to specialists to see you as soon as possible. هتفهمه you're eligible for fast track referral, so you're gonna be seen by chest specialist within 2 weeks. Would you be interested in such service? قالك yes doctor, whatever it takes. البيشنت وانت بتسأله عن الهوم situation مثلا mentioned اللي هو عايش with his wife. offer the patient when you see the specialist you can take your wife with you. البيشنتس ممكن اللي هو are you sure doctor 100%. طبعا انت ما عندكش answer. you've no idea what's going on، فعادي هتفهم البيشنت. well there are many reasons can cause those symptoms. there are many reasons can cause this shadow over your lung. It could turn out to be infection, for example. It could turn out to be a lot of benign things, but what we need to do at the moment is to rule out and to make sure that's not cancer. سألك السبيشالست هيعمل ايه؟ well specialist may run further type of scans, and those scans will get a detailed picture of that shadow, what's the nature of that shadow, and they would run further tests. اوفر البيشنت برضو ان انت تعمل فولو اب بعد ما هو يقابل السبيشال، لان هو هيقابل السبيشالست هيكلموا كلام او هيعملوا انفستيجيشنز او هيبقى فيه فايندينجز. البيشنت هيبقى overwhelmed بالموضوع ده، فانت اوفر البيشنت we can schedule an appointment to meet you
after you meet the specialist. So if you got any question for us, we can discuss this further. safety net في الحالات دي ازاي، اللي هي الحالات اللي suspected cancer. safety net ان انت تقول للبيشنت if you haven't heard from the specialist within 10 days, get in touch with us so we can chase up this appointment for you. يبقى السيفتي نت ان هما ما يتواصلوش معاك او ان انت ما تشوفش السبيشالست في خلال مدة 10 ايام او في خلال مدة الاسبوعين. انت برضو من عندك ممكن ترتب further blood test، ولو الشيست اكس راي دي ما كانتش اتعملت هتعملها. السيناريو اللي بعده patient عنده كوف، والكوف دي بقالها 5 أسابيع، ده واحد من red flag. في ال last couple of days حصل change في النيتشر بتاع الكوف وبقى noticed blood، في fever وفي night sweat وفي loss some weight، والبيشنت ده في travel history to India. هي مكتوب في النوتس أفريكا، بس هي غالبا هتبقى إنديا، أفريكا أو إنديا. الابروش بتاعنا في ال gathering information نفسه، في ال examination ال patient running temperature، your oxygen saturation is a little bit low and your lung is working a little bit faster than it should be. بالauscultation في reduced air entry on the right side هتقول للpatient when I've tried to hear over your lung I couldn't hear air sound over the right side of your lung. لو معاك chest x-ray, well, when the lung is filled with air it should appear nice and black like this bar, but looking to this right side, the upper part, التي بي دايما بيحب upper loop. تمام. there is a white shadow over the right upper part of your lung. لو البلاد تيست طلعت بيبقى الوايت بلاد سيل كاونت عالي، معناته ده انفكشن. والمميز في التي بي انه الليمفوسايتس هي اللي بتبقى عالية. فممكن تفهموا do have the results of your blood test and it indicates that you do have infection or most likely you've got chest infection. طبعا ده a typical chest infection. هتفهم البيشنت you've got a nasty chest infection caused by a nasty bug. Most probably you've caught it up from where you've traveled. البلان بتاعتك طبعا ان انت admit the patient, run further investigations. هتكمل investigations البيزكس اللي تقدر تعملها. لو في حاجة فيهم ما اتعملتش هتفهم البيشنت double check with the senior. We then notifiable disease, so we need to notify the health authorities of your condition. هياخد طبعا antibiotics. لو في وقت ان انت تتكلم عن people that you got in contact with عشان this disease or this infection could be passed on to other people. لو في وقت ان انت مثلا اتكلمت ان الانتيبيوتكس دي هتبقى المدة طويلة فهم بي البيشنت مثلا عشان الادهرنس بتاع الميديكيشن ممكن offer social support to help with taking medication، بس ده يعني very early بصراحة، ويعني ما اعتقدش ان حد هيوصل للنقطة دي في الامتحان. لو انت في الجي بي البيشنت ده محتاج يتنقل للمستشفى. اخر سيناريو ده بيشنت جايلك في الجي بي عنده كوف بقالها شهرين، ده واحدة من ريد فلاج. في weight loss واحد من ريد فلاج. heavy smoker ده واحد من ريد فلاج. في travel history ده واحد من ريد فلاج، بس هو سافر لابنه وابنه عنده نفس الكوف،
فاحنا كده ممكن تبقى infection. هو heavy smoker مع ال constitutional symptoms ممكن تبقى lung cancer. هتيجي explore الايس بتاع البيشنت، هتلاقي البيشنت ده قلقان worried ان هو ممكن تبقى asbestosis. هتقول اشمعنى الاسبستوزس worried about it؟ هقولك انه كان في واحد من زمايله في الشغل got asbestosis. طبعا لازم انت comment how's your friend doing، وتسأل شوية أسئلة. how long have you been working together، were you doing the same job together. هتسأله كنت بتعمل ايه، هيقولك في الwood industry أو work as carpenter، أو لو قالك أي حاجة أنت مش فاهم معناها ايه قله did that involve working with asbestos. في كلا الحالات البيشن ده عنده worrying symptoms، فالبيشن ده get referred لسبيشالست اللي هو ال fast track referral. You're gonna see him by chest specialist within 2 weeks. وهتفهم البيشنت I'm worried about your symptoms. We need to rule out cancer. البيشنت ده هيسألك do you think it can be cancer doctor. طبعا انت ما عندك يعني you don't know for sure. فهتقول له well we don't know for sure what's going on or what's the reason of those symptoms, but cancer is one of the possibilities that we need to rule out, and that's the reason why we need to run further tests. That's the reason why you need to see the specialist as soon as possible. هيقولك do you think that could be the cause like my friend. هتقوله برضو we do not know for sure and this could be one of the possibilities. travel history وإن ابنه عنده نفس المشكلة. well infection could be one of the possibilities. بس احنا refer you because we need to rule out cancer. هيقولك هتعمل لي ايه، هتعمل نفس الفحوصات. يعني البيشنت اول حاجة والاساسي ان هو لازم سبيشالست يشوفه في خلال اسبوعين، وانت كمان بأرنج chest x-ray والبلدز. السبيشالست هيعمل ايه، specialist will talk to you will re-examine you. We arrange advanced investigations أو more detailed chest x-ray أو more detailed chest scan. نقول scan عشان بقى هي x-ray CT MRI. so more advanced scan, more advanced test, and from there they can walk you through your options. تمام، ده اللي السبيشالست هيعملوه. offer follow-up appointment after meeting the specialist. So if you got any further questions we can discuss this, we can talk about this. لو في حد من الريلاتيف يقدر ياخده معاه، والسيفتي نت انه البيشنت ده لو ما قابلش السبيشالست في خلال 10 ايام او في خلال اسبوعين get back to us so we can chase up this appointment for you. بكده نكون خلصنا topic الكف. hopefully ان احنا سيستمنا دماغنا ايه اللي مهم في الحالة دي، ايه الريد فلاجز، كل حالة get managed ازاي، ويا رب تكون حاجة مفيدة ليكم سواء على ارض الواقع او في امتحانات الاسكي. بالتوفيق يا رب.